Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit. Premie Minis Pravind Jugnauth, ki an mision ofisiel dan Lond, finn zwenn bann reprezantan Arrival Limited. Sa konpagni la pou investi 17 miliar roupi pou inplant enn inite prodiksion ek asanblaz bann bis elektrik dan Moris. Inogirasion enn inite spine unit dan lopital Victoria Candos, kot bann operasion kolonn vertebral li posib. An seki konsern evolision lor sitiasion varyan dan Moris, bann lotorite pou swiv sa de pre avan pran ki desizion lor bann mezir ki bizin adopte. O nivo MTC, MTCSL, responsab kominikasion Chanip finn sispandi de so bann fonksion yer, li pou bizin pas dan enn komite disipliner. MRA finn fer so sinkiem edision Taxpayer Satisfaction. 26 miliar roupi finn debourse pou soutenir bann vilnerab dan sa peryod la. Anviron 280 000 anplwaye ek 260 self-employed konserne. Lor plan internasional, dan Sierra Leone, finn gagn omwin 92 dimoun ki'nn mor dan explozion enn depo karbiran yer. Mersi ou pe swiv sa zournal la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki an mision ofisiel dan Lond, finn zwenn bann reprezantan Arrival Limited, ki enn start-up inovatris spesialize dan konstriksion de bann veikil elektrik. Sa konpagni la pou investi 17 miliar roupi etale lor 10 an pou inplant enn inite prodiksion ek asanblaz bann bis elektrik dan Moris. Anou get reportaz Kavin Tapesar ek Sailesh Bijmohan. Sa bann otobis elektrik dernie kri la, zot fabrike par Arrival Limited, enn start-up ki spesialize dan fabrikasion bann veikil elektrik. Li pou lans bann premie otobis de se tip o Royaume-Uni set ane. Dan Lond, Premie Minis finn zwenn bann reprezantan de sa start-up la, notaman so fondater e Chief Executive Dennis Sverdlov e so prezidan e Chief Strategy Officer Avinash Rugoobur, dorizinn morisienn. Arrival Limited ena lintansion inplant enn inite de fabrikasion a Moris pou met sa bann otobis la sur le marse morisien, me osi pou gagn akse a kontinan afrikin atraver notaman Free Trade Agreement. Premie focus pou Moris mem, kouma nou pou kapav sanz bann bis pou vinn elektrik dan Moris, lerla bann loto ek van. Nou anvi fer enn very clean transportation dan Moris mem. For clean air, avek climate change, li bien inportan. Lerla nou pou gete kouma nou kapav export sa pou leres Afrik. E o nivo linvestisman, konbien sa proze la pou koute? Be approximately enn 50 million dollars ki Arrival pou invest dan Moris. Lerla, pa zis sa, pou ena bann nouvo job, nouvo industry ki pou form around that. Sa proze la pou nesesit bann investisman anviron 17 miliar roupi lor enn peryod 10 an. Dan tou bann pei ki zot inn analize, zot trouv, sirtou o nivo de Lafrik, zot trouv Moris, se landrwa le pli apropriye, pou plizier rezon. Sa, se enn proze ki, zisteman, dan le kad de bann langazman ki Moris mem pe pran pou nou redwir bann gaz a efe de ser. Donk, li inportan ki, evantielman, si nou kapav gagn enn plant parey ki pou prodwir bann tel veikil. Sa proze la kadre avek filozofi gouvernmantal ki e de redwir bann emision karbonn de fason signifikativ disi 2030, enn proze ki pou osi zener bann anplwa a Moris. Si avan bann pasian ti pe al fer zot operasion kolonn vertebral andeor a bann kou ki bien eleve, aster sa kapav fer dan Moris gratis. Depi 2 an finn met sur pie enn inite, Spine Unit, dan lopital Victoria Candos, kot bann operasion kolonn vertebral kapav fer. Se enn premie ki ena dan Moris. Inogirasion de sa inite la finn fer gramatin. Nou get reportaz Kevin Biari, Akash Lutchminarain ek Dasa Apalasomi. Yashmit ti ena 14 an kan li finn kone ki li ena skolioz, enn deformasion so kolonn vertebral. Asize ou alonze, toulezour li ti pe gagn douler. Sa finn dir anviron 1 an. Azordi, Yashmit pou kapav viv enn lavi normal, so loperasion finn enn reisit. 2018, mo'nn dekouver ki mo ti ena skolioz. Selman se n'est que lane dernier ki mo'nn koumans gagn bann douler. Mardi, mo finn fer mo loperasion. Aster, mo pe santi mwa boukou pli egal. Mo lekor inn vinn pli simetrik d'une certaine façon. Mo pe santi mwa pli konfian. Li enn gran ed ki nou'nn fer li lopital. Oparavan, bann pasian ti bizin al deor ek depans 1,5 milion roupi pou sa bann operasion delika la. Dezorme, se enn servis gratwi ki pe ofer atraver sa nouvo linite la dan lopital Candos. Enn operasion skolioz, li pran minimum 4 er tan a monte, parfwa mem 6 er tan, 7 er tan. Me erezman ki tou sa bann ka la, nou pe fer a Moris mintnan. Depi 2017, tou bann ka deformite ki lontan pa ti pe kapav opere oubien ti bizin avoy Lenn, pe opere isi mem. Dokter Martin Gertschen, ki aktielman dan Moris, pe form bann spesialis pou sa linite la. So this idea was conceived. Nou finn gagn sa lide la an 2012. Resaman, nou finn pran trwa zenn dokter pou enn ane akademik konple dan mo linite dan Copenhague pou esey form zot, donn zot bann konesans ek bann konpetans neseser pou sa zoli travay la. Work which they are doing now. Depi 2017 ziska prezan, 80 pasian ki ena skolioz finn opere dan lopital Victoria. Avek sa nouvo lekip la, kreasion sa linite la, li ti enn nesesite. Se premie inite, spinal unit, ki nou ena isi, e tou sa, se enn plizier zane de travay ki'nn reysi fer sa. La, kouma nou'nn fer enn vizit, nou finn trouve ki kalite bann operasion ki bien konplike, kot isi mintnan, nou finn fer li, e nou bann medsin, nou bien fier ki bann medsin, zot deza fini train, zot deza ena tou lexpertiz. Sa lopital la finn osi aste enn nouvo CT scan ki'nn kout anviron 40 milion roupi e ki permet pou fer plis ki 40 analiz dan 24 er tan. Anou fer lepwin lor sitiasion COVID-19 dan Moris. Finn gagn 160 nouvo ka azordi, sis nouvo ka dan ENT. 906 873 dimoun finn resevwar zot premie doz vaksinasion ek 861 372 dimoun finn fer zot deziem doz de vaksinasion. Evolision lor sitiasion varyan dan Moris, bann lotorite pou swiv sa de pre avan pran kit desizion lor bann mezir ki bizin adopte. Se enn deklarasion ki minis Kailesh Jagutpal finn fer gramatin dan lopital Victoria Candos. Li ti pe prosed a enn inogirasion enn inite dedie pou tretman kolonn vertebral. Dokter Kailesh Jagutpal finn osi reponn a enn lot kestion de lapres lor dese ki finn ena pandan lasemenn. Nou ekout enn extre o mikro de Dasa Palaswamy. Nou pou kontigne obzerv lasitiasion parski kan nou gete le varyan, nou tou kone, dan tou pei ki, kan varyan Delta inn rantre, se enn varyan ki fini par, kone, depas tou bann lezot varyan. Alor la, nou get enn kout kouma sitiasion evolie a Moris par rapor a bann zanfan e osi par lintansite de lepidemi e pli inportan par lintansite de bann dimoun ki pe malad, ki pli inportan, ki kantite dimoun ki pe vinn gagn sintom, ki finalman rant dan bann ka, dan bann sitiasion serye. Tou sa la, li pou amenn bann desizion ki pou pran. Me, e tou sa desizion la, pran li dan high level. Dakor, e nou retrouve nou bann mor dan lopital, boukou mor, bann pasian ki desede, eski ena enn protokol pa pe respekte kelkepar? Yer dan konferans de pres, mo'nn bien explike, kan nou trouv bann dimoun ki pe desede, malerezman, se bann dimoun ki aze, laplipar, se bann dimoun ki ena plizier komorbidite, se bann dimoun ki soufer, ena bann maladi kronik ki zot ena li depi bien lontan, e osi, se bann dimoun ki, laplipar, se bann dimoun ki pa vaksine. Alor, kan ou pou get tou sa la, sa seki amenn dese, laplipar bann dese, se sa bann dimoun la, sa. O nivo MTC, MTCSL, responsab kominikasion Chanip finn sispandi de so bann fonksion yer. Li pou bizin pas dan enn komite disipliner. Pe repros li ki li finn organiz enn reynion ant Jean-Michel Giraud, prezidan Mauritius Turf Club, ek bann sertin anplwaye de la direksion Mauritius Turf Club Sports and Leisure. Dan enn deklarasion dan enn radio prive, Jean-Michel Giraud finn presize ki se MTC aksioner MTCSL. Nou trouve osi lanaliz enn konfrer lor bann pert reveni de la MTCSL depi ki finn interdi MBC retransmet bann lekours ipik lor televizion. Rajiv Gunpet. Ti ena inpe makadam depi mi-oktob. Plizier sef departman MTCSL ti fer konn zot pozision atraver enn let ki zot pa swet rankontre prezidan Mauritius Turf Club, parski zot reponn a direksion MTCSL, konpagni piblik ki zer organizasion lekours ipik. Plizier anplwaye ti osi lor mem longer donn. Le 27 oktob dernie, enn reynion ti ena kanmem lie dan lansint MTC ant enn vintenn anplwaye ek Jean-Michel Giraud. Dayer, seki reprose parmi Ashanip, se ki li finn konvok sa reynion la san ki li finn inform CEO MTCSL, Jérôme Tuckmansing, ek direksion. Dan so let sispansion, li presize ki Shanip ti konvie pou explik limem lor sa reynion vandredi la e ki li finn deklare verbalman ki li finn azir lor instriksion Jean-Michel Giraud, kalifie de tiers personn. Jean-Michel Giraud, nou rapel li, pa kapav siez lor board MTCSL parski li pena enn personal management license. Dan enn deklarasion a Radio One, li finn notaman afirme, mo site, "Mo ena bann kont pou rann board MTCSL ou zot aksioner MTC." Fin de sitasion. Par ayer, dan enn editorial ki finn paret dan magazinn L'Express Turf ek an parlan bann finans MTCSL, zournalis Ali Mohedine li fer eta de, mo site, sa bann sif ki site ankor par prezidan MTC, Jean-Michel Giraud, lor enn reynion informel avek enn group anplwaye lasemenn dernier, riske deteryore. Previzion inisial pa finn pran an kont bes zeneral turnover kot bann operater, vwala ki fraziliz ankor plis bann finans organizater lekours, enn lose-lose situation pou tou dimoun. Sa bes turnover la o nivo bann pari, li koze par absans bann imaz lor MBC e ti kapav e ti bizin evite dan bann moman ki extrememan penib pou lekours an zeneral. Fin sitasion. Sa lartik la, li koz osi timing ki mal swazir, seki rezwenn opinion nonbre turfis. Prendre une décision au milieu de la saison équivaut pour moi un peu à un manque de considération envers le public, parce que à la fin de la journée, c'est le public qui est le plus grand perdant. Mo konn lekours, se par latelevizion. Kan nou koz latelevizion, nou koz la MBC. E mwa, mo kapav dir 35 bann ane ki mo konn lekours, se MBC inn kontribie enorm bann zafer dan lekours. Nou get lekours lor MBC, mo prefer get lekours lor televizion ki lor portab, lor televizion li pli meyer pou swiv lekours. Mo sagrin seki pe arive, MTC bizin revwar so pozision. Mo kontan get lekours lor televizion parski ena meyer prezantater, meyer komantater. Kontan get lekours depi ase zenn, mo swiv lekours dan MBC TV. E mo ti kontan ki MTC ti pou revwar lasitiasion, li ti pou les MBC difiz lekours dan latele Moris. Mwa, mo kontan get lekours atraver televizion, parski dan lanfans, depi lanfans, nou get sa par televizion, li pli pratik. Dan sa kreno ki ti rezerve pou lekours ipik la, MBC pe anvizaz difiz bann lezot aktivite sportiv kouma foutbol, volebol, jogging ou lamars, afin ki ankouraz enn pli gran nonb personn pratik enn aktivite fizik regilier. Se pou gard form ek res an bonn sante ek osi evit bann maladi non transmisib. MRA finn fer so sinkiem edision Taxpayer Satisfaction. Dapre sa letid la, lapopilasion finn apresie rol MRA pandan peryod konfinnman. 26 miliar roupi finn debourse pou soutenir bann ki vilnerab dan sa peryod la. Anviron 280 000 anplwaye ek 260 self-employed konserne. Government Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme finn bien akeyir par bann kontribiab. Pou sa lokazion la, finn ena enn tiraz osor pou trwa premie pri pou sa edision la. Bann detay avek Ishwa Gunoo. Sinkiem edision Electronic Taxpayer Satisfaction Survey MRA, enn letid pou et alekout bann kontribiab. Bann ki'nn partisip dan letid la panse ki MRA finn reponn a zot latant e krwar dan lintegrite MRA. E zot dir servis finn ameliore pandan sink dernie lane. Bann sif a lafin di mwa oktob 2021, o total, 25 miliar 829 milion roupi finn debourse sou Government Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme. Finn soutenir 279 749 anplwaye ek 262 053 self-employed pandan peryod difisil Covid. And we are pleased to know Nou bien kontan ki bann kontribiab ki finn partisip dan sa letid la, zot satisfe avek nou servis ek zot krwar dan lintegrite MRA. Sondaz la, li bien interesan pou amelior servis la ankor plis. Integrity level and serviceability has also improved. Lors de cette étude, la MRA a recueilli pas moins de 11 000 commentaires et des actions seront prises afin d'améliorer l'efficience et servir encore mieux la population. Les noms des trois gagnants de l'édition 2021 ont été annoncés à cette occasion. Premie festival lapes finn lanse azordi par minis Sudhir Maudhoo. Se lokazion pou bann antreprener dan sa sekter la repran zot bann aktivite. Se enn evennman ki pronn enn apros ekolozik pou prezervasion de nou ekosistem marin. Bann pasione lapes pou kapav al Grand Baie sa wikenn la. Zot kapav dekouver bann lekipman lapes ek zot pou osi kapav asiste bann demonstrasion lapes an kayak. Nazia Kolachan. Festival lapes finn lanse azordi a Grand Baie La Croisette du 6 au 7 novembre. De manb Samurai Anglers, enn group peser an kayak, invit piblik pou partaz zot pasion lor sa spor la. Enn kote de pes responsab. Setadir, zordi, nou retrouve ki boukou bann peser amater tir bann tipti pwason, bann pwason ki pa zot period tire, konsiantiz zot, fer zot konpran ki ena enn lapros ki kapav adopte pou nou kapav kontigne prezerv bann pwason dan nou lagon. Laktivite, se sa, pou fer dekouver inpe nou lanatir, lafaun maritim, kouma li ete dan Lil Moris, e kouma li pe deteryore, e kouma li pe ameliore. Sa, se inpe le but du festival, de promouvoir lapes a Lil Moris. Bann ekipman, bann demonstrasion dan pisinn, bann teknik lapes ek natasion, ek osi bann mezir de sekirite dan lamer, se bann eleman inportan ki piblik pou kapav dekouver. J'aime beaucoup la pêche et aussi parfois je l'accompagne à la mer. Seki interesan, se bann nouvo golet ki ena, e bann nouvo mouline. La, mwa, mo pe profite pou renouvle mo kannapes, parski mo fer pes an kayak. Mem avan louvertir, mo get sa kantite langouman ki ena, e sa montre ke lapes ena so plas, non selman an amater, pou le plezir, osi ena enn kote ekonomik. Alor nou pe esey travay de sa kote la, ki manier nou pou kapav amenn plis reveni dan nou pei. Ena plizier proze ki nou fer pou anpes degradasion ekosistem marin, e an mem tan, ena bann proze ki nou pe fer ki pou ed peser devlop zot bann aptitid pou zot kapav viv. Par exanp, nou fer kiltir koro, nou pe montre peser kouma kiltiv koray, pou zot kapav gagn travay demin dan lakiltivasion koro. Azordi, kominote peser amater kont anviron 50 000 adep a Moris. Platform Lespwar finn fer so konferans de pres azordi dan Porlwi. Se enn konferans ki ti akse lor Covid-19 ek drwa vot. Xavier-Luc Duval ek Paul Bérenger, toulede zot finn dir ki lavenir apartenir a bann zenn. Lalians Lespwar pe propoz drwa vot apartir 16 an dan so manifest elektoral. Bann detay avek Maya Lutchman. Xavier-Luc Duval finn koz lor bann medikaman kont la Covid-19 ainsi ki sitiasion viris dan lepei, entre autres. De so kote, Paul Bérenger finn notaman komant Cyber Security and Cybercrime Bill ki finn prezante o Parlman mardi dernie. Bann intervenan finn osi reponn a bann plizier kestion, don enn konsernan Parti Travayis e Platform de Lespwar. Kestion par rapor a bann negosiasion ki ena avek le Parti Travayis, kot inn arive, se bien la dernie fwa ki li al dan bann eleksion. Ou pran la responsabilite ki pe ena negosiasion an kour, et cetera, me ou konn plis ki mwa. Non, ou ti dir la dernie fwa. Ki mo pa ti dir, mo pa ti dir okenn negosiasion. Non, non. Zot bann zournalis parfwa. Ale, si ena bann diskision, zot anvi apel li koz-koze pou denigre li. Non, fode fer atansion. Nou dan tro, nou dan enn bez mondial. Parmi lezot tem aborde, le droit de vote à l'âge de 16 ans. Lor plan internasional, omwin 92 dimoun finn mor dan explozion enn depo karbiran yer dan zonn indistriel Freetown, kapital Sierra Leone dan Lafrik Lwes. 88 dimoun ki finn gravman brile dan swin intansif. Pilil Pfizer kont Covid-19, li efikas a 89 % pou prevenir ospitalizasion ek bann dese. Bann premie rezilta Pfizer finn etabli bann ese klinik lor inpe plis ki 1200 adilt ki finn gagn Covid-19 ek prezant enn risk ki kapav devlop enn ka grav de sa maladi la. Anou get nouvel letan. Enn divan modere pe soufle lor nou rezion. Letan pou zoli pandan lanwit, letan pou mi kouver demin gramatin ek lor bann sertenn rezion. Letan pou inpe niaze avek bann lapli okazionel. Lamer pou azite odela de nou bann resif avek bann vag 1 met 50. Soley pou leve demin 5 er 25 ek kouse soley previ demin 18 er 22. Nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.